floor. Well, tá cathair in my bhaintear, mé féin, muidirthóir, Connor, my bham agus miad. Is é Connor an duine sin in Maclán. Drastal sé an ollscoil na Trinóda, agus tá sé dhéanamh star agus béarla is Ullmhaíonn. Is far gnáha é miad agus is banantí my bham. Agus inis tá miad ina coní sa bhéarcá ag dhéanamh obair. Tá muid go léir in óir coní i Cleachtadh Molly ó Clia. Tá Lydia's am dom, tá mé 7 mbliana 10 díos agus tá mé ag freastal ar Choláiste Choilm scoil Cónatha agus Masca agus tá mé an sportúil agus Well, caithimid dul go dtí rang an sathairn go dtí a 1:00 agus tar éis seo caithimid Portugalach is sport cosúla hocca nó rugby le haig na bugaí agus cisbheal agus tar éis seo caithg mé má obair bhaile dhéanamh agus stadéir dhéanamh mar tá mé dhéanamh me Ardtéistiméireachta an bliain seo. Ach an darna caithimid dul go dtí afran san ihe nó máidin ach i ré an le orintanta taim go dtí an na teogadóireacht don drom nó rudí mar sin. Is even am an scoil seo. Ceapan tá áisna don sca ann, tá áisna sport don sca ann agus gacrad mar sin. Ach ceapan tá 5 beag ann agus ach go háirithe le haid an 6 bliain. Níl lán am Cert a gcuin agus ceapan is rud mai sin le haid na daltaí óga mar cai si just runna dhéanamh an tamar fád like sport agus stadair agus rud mai sin. Ach sa bhliain seo tá lán stadair le déanamh ag gach duine agus tá brú agus tros olmhór le haid pointe óil chun cuasaí trí leibhir óil. Ach níl lán am a Cert chun just mascíal ligean. Tá 6 ar Maclán. Tá trú drifóracha agam agus maiadach mám. Tá ma tiismór agus ma burt drifóracha ina gcónaí san Ind agus tá ma drifór níamh ag freastal ar an ollscoil sásta tá sí déanamh staidir cimic. Well, tá 6 ar seaglach agus ma iad ma bham ma bhirt drithóracha agus ma rathar Ivan. Ma chraithóracha Eleanor agus Charlotte is anam dómh. Is duine an sportúil é Ivan agus tá sé in aig lomsa ar an ag hacha ag éimir tacha agus ag éimirs rugby sa bháile. Well, tá mé 8 mbliana 10 díos agus tá cúr ar Maclán. Ma bham maiad agus tá drifór agus drithar bhánagam. Céad is anam do ma drifór agus tá sí 2 mbliana is 5 díos. Agus tá sí ag freastal ar Choláiste na Trinóda. Tá tríor sa chlán mé féin ma iad agus ma drifór. Lucy is an do ma drifór agus tá sí Cara bbliain 10 díos. Tá Cleachtadh imar teaghlach má bham ma iad muidirthar agus muidirfór. Is anam Sam agus Kate is anam Dave. Tá Sam 9 mbliana 10 díos agus tá Kate
cúig bliana déag díos. Tá Kate ag freastal Choláiste Choilm freisin, agus tá Sam ag freastal Institút Technoliacht Bhéaltriail Lia. Ní raibh múntúir Gaeilge i mo scoil deireanach go hiontóach agus fáim mé sin Jackar ach nuair tháinig mé an seo bhfuil mé le Alaí agus bhí siad coint faoi Gaeilge agus an Gaeltach agus mar sin thuaig mé go dtí an Gaeltach tar éis an séomhlín an riomh rang. Agus bhí an crack agam ach bhí me lá bhriste agus ní raibh mé ábalta an sportí dhéanamh ach inar a bhí sé go hionteach le haig me chuig Gaeilge agus is even am Gaeilge mar tá sé cuid dar gultúr agus is teanga an simú é agus tá sé Jackar ach tá sé dúilteach agus tá sé sásúil. Se taíonn sé go mór loamh tá si dá ar feadh gá bhbliain inis agus té drifórcha ar scoil an sin agus tá an cardide acu agus bhí mé an ar feadh bhí mé coní an ar feadh séimi agus chu mé ar scoil an ar feadh trími. Well, tá ma iad ó sligach ach tá ma bhaim ó gundain mí agus tugaí méasús i Mbailtriail Lia. Is even na mé tá sé níos éascas ar an mágin agus caitheann gach duine na rud céine agus stopann sé comórtas agus na rudí cosúla sin. Is even na mé tá sé éasca agus comórtach. San idir ní cead agat ní cead le na múntóirí ruda ó ní cead le daltaí fearlam rud atá ar an Ardtéistiméireachta mar sin is féidir leat fearlam rud difriúil mar hampla rudí spéisiúil agus practicúla. Ó sin é show drama dhéanamid nuair bhí san saoire tháinig grúpa Saasnach ar feadh tríon nó ceithre lá agus dhéanaid siad go lán cluicheann ó drama againn agus sa deireadh bhí gach duine b'fhéidir go bhfuil trocha daltaí san show drama dhéanamid. Dhéanam gnó Bhéaltriail agus tíreolaíocht agus Frankis, Mata, Béarla agus Gaeilge. Nílas agam is fuail an Mata is ceafam gus fálam tíreolaíocht nó b'fhéidir gnó mar fáim gnó anna éasca ach tá sé anna le dránach freisin agus níl buint mé taitneamás agus tá na scrúdathe an an taitneamach. Is fálam Mata mar ceapan tá na covermódí like an simúl, yeah, mar níl gachrod like ní caiid tú alán stadar dhéanamh, well, caiid tú alán stadar dhéanamh ach tá na ceisna difriúil an tamar fád, like tá sé an simúil mar ní caiid tú just gachrod a álan caiid tú mar íon tú an ábhar eile. Yeah, like mar eile Bhéaltriail caiid tú just gachrod a álan na stadar gnó agus ní ceapan ghuiil Bhéaltriail agus stadar gnó an na dránach mar sin mar ní caiid tú smuoineh ar curbe, caiid tú just gachrod a álan. Is fearlam matematic mar tá ábhar an díon agus dúislánach agus tá sé ansa sóisiúil nar a réitíim ná 5 agus ní mailam Frankis mar
tá an rang labladrónach. Star. Star, cén fáin star. Mar tá sé rosamúil tá an dar cogadain de rosamúil agus rudí mar sin. Nach bhfuil lá na léomh agat sa star. Tá lán chun fearlam ach ní ach like is maithlam over cosúla seo like cosúla clásca agus star like is maithlam a bheith léamh like rudí mar sin. Is fearlam béarla mar tá méolbalta a bheith crochiacht agus is íbhanlam ag léirthóireacht ag is íbhanlam bhéolaíocht freisin mar tá míad ach uchtim a thrang agus tá sé go chinnteach le haig fearlam agus tá an bhúntar anmhá. Nor bhí mé níos óga tháinim an piano ach ní mála mé. Bháilm a bheith léamh nó ag fécinn dear an telefís ach níl mar an gom an blion seo chun na rudí sin dhéanamh mar cámuid so dé an táim. Is even sport agus sa scoil seo caiidú sport dhéanamh gach lá agus ceapan is run má é sin. Bíon mé déanamh hoca agus cisfeil agus fearlam hoca. Agus Nach bhfuil tú a captain ar an hacha. tá mé. Agus is málam a bheith fécinn ar an televís freisin. Ceapan tá sé go má sus a óil ón obair scoile agus just scáán fécinn ar scáán nó fécinn ar an televís mar níl lán am Sarah Gwyn sa scoil seo. Ní máthlam ag dul ag siopadóireacht ach is bralam na héadí. Feachtar daoine ar taobhann stráda nach bhfuil éon teach acu agus feachtar teach an bheag gan isce gan leithras agus An gcuann sé sin is teachart na bhíon tú go bháil. Current sé stockroom ar téimán ach tá like ní tú obtain or dhéana faoi tá daoine bocht ar gáchát agus níl sé có simplí agad thuirt dómh ó nó rud mar sin tá sé an Dakar aon or dhéana faoi ach téim agus téim ar cuairt go dtí bunscoileán agus rinne mé obair i cean amháin dómh agus bhí méid múnú alíonn duna páistí beaga agus bhí sé go hinnteach sáis rud dhéanamh lo. Well, tá sé an Jackar a bheith mar doctor agus caiimé na pointe all ach ceapan ba mé ag gurí obair le póistí mar nuair bhí mé níos óga like tá asma gom agus nuair bhí mé níos óga cúg mé go dtí doctor le haid póistí agus just ceapan just bhí a lán ólas eici ag an doctor agus just ceapan bhí sé an simú like cai sí like bhí a lán póistí difriú like ag teachtas teach. Bé mé géana bheith ach caithfí mé na pointe ó caithfí mé 500 nócha ach chun dhéana bheith Trinity beidir gur taisin mé 400 nócha. Well, tá sé jazz be bheile a cordide an tamar fád agus mátá ceiste go tána múntúirí an seo freisin agus tá obta chuir ceistarthú aon los seachtain de danach dé saorann freisin. Agus tá sé níos éascéir an máidin nílirt dáras an laba ro lua ar máidin. Tá ceapan gúil sé ag tá sé níos éasca staidir dhéanamh mar níl aon rud eile le déanamh níl telefís nó aon rud
agus níl de tiismthirí nó de chlána chur stachart nó tá géir staidir tá gachtain an seo chun staidir agus ábhar scoil dhéanamh agus ceapan gohfuil sé sin go bra. Níl a lán difriíochtaí an ach beidir an aimseir níos mhór bhearcá ach an príomh difriíochtaí ná ihin na daoine bhearcá a rád níos mó ná na daoine an seo le gach or a hain a tucha mé arás go dtí ar tá mé ar bhád níos rara. Tá na méid ar na plóta ó bhór. Tá níos mó like an na chopadúirta a níos mó like ó bhór an na chopadúirta níos mó chlór ar na telefís ach is ar long go siad ro like go siad níl lán difriíocht idir na Picture an dul here. Anar tam sa bháile dhéanam cócraach déanam an duine cúpla lá seachtain chun sa thógáil do mháam ach nar tam an seo im sa béalinn agus nílar aon cócraach déanamh. Tá sé Jackar nuair dearan daoine rudí donna faoi do religiún agus níl tábtain rudí dhéanamh faoi ach ag an am céine tá ceartú déine go bhfuil tú ábalta na rudí is má leat a rá agus mar sin agus ní ceapan bhfuil sé ceart na rudí mar sin dhéanamh mar tá daoine a credan in na rudí sin agus is é sin a saoil agus athúm go bhfuil sé sin fear agus na rudí sin ach ag an am céine níl sé ceart ochar scuile duine mar dúirtí rud nach aontaíonn tú leat níl sé sin ceart ar chorbe. Carlór. Curann tú isce iad a citil agus tar éis sin curann tú mála té iad a cupáin agus dúirteann tú de isce san cupáin agus meascann tú é. Curann tú an isce ar an urn agus nuairtá sé te churann tú isteach i cupáin agus trééis churann tú Ná curann tú an té isteach i do sa bóra? nó mála té isteach tar éis sin agus beagání baine agus thugann tú amach an mála té agus an sin ólann tú é. An ólann tú lán té nó? Ní ólam té ar chorbe a ní mála mé. Cén deach is fear leatsa? Isce.